Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq geu, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq yif nga laq laer tser mr-eu garkawv mae. Daefzir yif nga laq laer tser mr-eu jeq keuvle ngae, yif nya ma laq? Jarlif lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaevtser-awr tser mr haw-awq. Ngaq-euq nuima-anr povduq haw-awq laer aer-eu mae. Ngaeq-aer tser mr-euq nar, ngaeq-aer parmuiq-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer yawqjawr navluf aerghaqni tser mr-eu jeq-anr yapuq yamawr-eu mae. Aerkhawf, tiqpov tiqnav yawqjawr yawqnavluf navmaqtser shaqjaeq-eu aqcawq kharngeur-eu ghaq yadaq-eu navmaqtser khaqjaeq-eu tser mr-eu jeq-anr yadaq-eu mirnae, yawmuiq-aer maqshar noeq ganr-aer maqlaejae nar maqgeuf nya-a. Maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq aqcawq navmaqtser yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer hawsher. Myavnav-eu jeq hawr-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq kharjav gar maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq hawr-eu yawhaiq ghawqmya jeq jav-eu mae. Yawqghaq navluf tser mr-eu gar yamawr-eu mae. Sanqbof jawryaq-anr ardar bidavler paq-aer, nya nga laq laer tser mr-awr nae taef-aer ardar bidavler-eu mae. Mrmyawq keuka kharngeur-eu jeq tser mr-awr nae taef-aer bidavler-eu, ngaeq-aer muiq-eu mrmyawq-aq, ngaeq-aer tser mr-awr bidov lar-eu lof-aer, aqdui khawf tser mr-eu jeq-anr yapuq yamawr-awr yabi tser mr-eu mae. Tser mr ngae heu smr jeq mawrlar-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, yawdmq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawdui. Smr jeq tiqjeq-aq, yawdeur mae. Tser mr hawngae heu smr jeq yamawr-eu mae. Tser mr-eu jeq keuvle ngae, maqlaeq khmq dan taq-euq mirnae, maqdaq coer-aer Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqmr byan nya. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq saflar paw huiqdzaeq manrdzaeq lar paq-aer ghae-eu tiqjeqpaq tiqgar paw tanqtov taq-euq mirnae, maqhuiq maqmanr lar nya, maqhuiqdzaeq lar nya. Smr jeq tiqjeq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav lof-aer tser mr-eu jeq keuvle ngae, laeqhmq dan taq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer mrnya-eu mae. Tser mr-eu jeq-aq, aqdui-euq gharduq yawmuiq-eu cawq pyeuf-awr, kharngeur-eu jeq maeqnaeq laf nya-eu mirnae, teunav nav-aer noeqdoer-awr guv paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr yawqhar yawqha tser mr-awq laer aernaeq-eu lof-aer, aqdui khawf mr-eu tsaq mae. Ngar jan yif luf mir-a lor. Maqngeur nar, ghaq baq luf nya siq lor laer, yawqhar yawqha lawqhaw-awr tser mr haw-awq. Yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awr tser mr-eu baqdanae, yawmuiq aqjeq dovlar-eu nga laer hawsher. Lawqhaw-eu ghawqmya jeq aqdui khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq jan-eu nuima lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya-eu mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqya teq-ir-aer, yawqjeq navluf kufni or coer-eu nuima byanlar ngae keuvni, or or-aer jawr-awq laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Tser mr-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, yawqghaq navluf artiv gorler-eu laer ghae ngae yabi mr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tser mr-eu jeq keuvle-eu maeqhu yawmuiq-aer daq coerni laeqhmq-awq. Smr jeq tiqjeq, tser mr-eu jeq keuvle-euq nar, artiv bi gorler-eu laer nga laer haw. Oeq jeq tiqjeq, yawqhar yawqha artiv yawgor-eu hawr-eu aqcawq nae artiv bi yurgor-eu-aq, Miqyaer nae artiv bi yurgor-euq gar tiqpawf-iq maqciq caev nya-a. Ngaq jeq tiqjeq, ngaeq-aer muiq-eu mrmyawq ngaeq-aer tser mr gar yadaq-eu lof-aer, aqdui khawf tser mr gar daq-awr nae taef-aer geufnya nga laq laer duqlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 22 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer hawsher, Aqbyaqhaq tser mr-eu jeq-anr yamawr-euq mae. Tiqkhaeq myanrlar ngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr lawqhaw-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-or laer kur ngae, ngar heugar jawr ma laer of toq naeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Nawr aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirnae, nawr gaqdui dui-eu mae. Nawr gaqdui dui-eu nawq-euq aqli Irtsav-anr, Mawrliryav mirkhanq-anr sheuq-awr ir-awr, khoergar irkeuv nar, ngar nawq-anr gawqjawq tiqjawq maeqnaeq ma. Gawqjawq khoerjawq khoertav ngaq-anr Irtsav-euq ghawrmawr lawrnaeq laf laer, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu mae. Khoermirnae, aqnyaf dayaq ghovdov-ir-awr, Miqyaer nae aernaeq-eu khoertsanr-anr lekeuv ngae, Aqbyaqhaq lawrduq gawq-awr, miqdzaq ganqdav-awr, aqyawf aqli-anr paf cuf-awr, miqdzaq ganqdav taq-euq khoertav paf dav-awr, aqyawf aqli-anr cawv saef-eu laer micaer jirbaf ghawrdov-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq ghaqkhaer mq khoertav jawr-awr, Aqbyaqhaq-or, Aqbyaqhaq-or laer kur-eu gar yagaq-awr, ngar heugar jawr ma laer Aqbyaqhaq gurkhof naeq-eu mae. Aqli-anr tiqjeq-iq taqpar janr. Nawr Miqyaer-anr gaq-eu garkawv nymq-mr ngar yasiq duq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqli tiq ghaq taef mirnae Miqyaer-anr maqlawrnaeq peuq nya laer nawr maqaer-a laer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq jawqjawq-aer hawngae, yawryaq aqbuq tiq mawr uqcoer bawduv-anr tanqngeuq taq-awr jawr-eu gar yamawr-awr, yawr khoermawr-anr nyaeflaf-ir-awr, yawr khoermawr aqyawf aqli-euq danyar lawrduq khoertav miqdzaq-anr janpuiv-awr, Miqyaer-anr lawrdan naeq-eu mae. Aqbyaqhaq-anr keuvle-euq tsermr-eu jeq khoer-aq, shaqdui dui-eu tsermr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr nawq-euq aqli saef-awr lawrnaeq laf laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer Irtsav-anr aqdir bisaef-eu laer maqngeur-a. Aqbyaqhaq-euq nuima-anr lawqhaw-eu taefmae. Aqbyaqhaq aqdir aqyawf-euq dawq-anr narhaq ngar lor laer tsermr haw-eu taefmae. Miqyaer aqyawf-anr teulof-aer tsermr haw-eu nga laer Aqbyaqhaq maqsiq nya-a. Aqyawf-euq gharduq shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-awr, Miqyaer nuima tsaqni aqyawf mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir khawf tsermr-eu jeq-anr ghawqmya jeq-anr yadaq-eu mae. Tsaq-eu dawr-eu Miqyaer-aq, nuinoeq hawr-eu nuima-anr tsermr-eu mae. Arhu jawr-eu tsawrhaq deuq-anr taef-aer tsermr-eu maqngeur-a. Iqnan jawr-eu sheuqghae-eu deuq-anr khawf tsermr taef-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9, yawhuiq 7 yawnyir 9 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Nawr ngaq-euq nuima-anr pyaevtser-euq mae. Nawr uqcif paw ngaq-anr hawle-euq mae. Nawr ngaq-anr tsermr haw-awr, maqtsaq-eu jeq maqmawr-aq, ngar ngaq-euq khaqmae maqbi laeq-ir laer noeqcaev taq-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaevtser haw-awr tsermr haw-awq. Ngaq-euq nuima-anr povduq-awq. Miqyaer-or, ngaq-anr pyaevtser-awr, ngaq-euq nuima povduq-awq. Ngaq-anr tsermr-awr, ngaq-euq nuinoeq nuidur tserduq-awq. Ngaq-euq lafkhoer yawdoer jeq anr nga laq laer hawduq-awr, ngaq-anr mqmaq maqbyav yarzir yif-eu garma-anr sheuqghae laq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr yif nga laq laer tsermr-eu siqjeq jav mae. Tiqjeq-aq, yawnyir jeq-anr mr ngae, saqjav yif nga laq laer tsermr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-anr noeqtmq-awr mr-eu nga laer tsermr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq-anr hawpir-eu gar tsermr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, baoq ymq-eu garkawv tsermr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, iqbax maqtaq ni iqbax pyaeq-eu garkawv tsermr-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv tsermr-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, ya-euq aryamq aqjox-aer ymq-eu nga laer tsermr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq-aq, aqdui yawnyir jeq-anr mr ngae sarjax yif nar, maeqhu paw gar yawhuiq jeq-anr hawr-eu aryamq-euq larghov khawf panlar nya mae. Heuzir-aq, yawr khaiq yawdoer-eu mirnae aryamq kharya ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mr taer taeq-awq. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 16, yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer-eu, nawmaf ya-euq muiq-eu aryamq-anr gardanr coeqni ymq-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq heu yamq-aq, khaiq-eu aryamq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 10, yawhuiq 16 yawnyir 10-anr hawsher. Tiq, yawbae jeq-aq, gar yawnyir jeq-anr mr ngae, sarjax yif ngar laq laer tsermr-eu jeq mae. Gar yawnyir jeq-anr mr ngae, sarjax yif-eu tsawrhaq gar yawhuiq jeq-anr mr ngae khawf, sarjax yif taef-a. Gar yawnyir jeq-anr mr ngae, sarjax maqyif-eu tsawrhaq gar yawhuiq jeq-anr mr ngae khawf, maqshuif maqdawr-a. Nyiq jeq tiqjeq, aqjeq-anr noeqtmq-awr mr-eu nga laer tsermr-eu jeq, yawmuiq jeq mrluf-eu nuima lafkhoer, aqjeq noeqtmq-awr aqjeq ghae mr-eu nga laer tsermr-eu jeq keuvle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9 khawr-eu 11, yawhuiq 1 yawnyir 9 khawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Naef Saqdaq Miqyaer jawrgar le-awr, Yawrbav-euq garkawv heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf-anr muiqler duq maqjav gar, Yawrbav nawq-anr uqduq tanq taef-a lor. Aqyawf-anr hawr-eu Aqyawf-euq nymrjir-anr aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf-anr nawr yawmuiq paq-aer hawpir naeq-awr, aqyawf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawr guiqlanq bif-awr, mirkhanq khoerkhanq-anr tiqbyan ni jawr-eu jeqzaq khoerdeuq nawr aqyawf-anr biftaq-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf-anr nawr yurkhof naeq jir lawnmr-aq, aqyawf nawq-euq myavkhaeq tuvni nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a laer naef Saqdaq Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Muiq taef-a. Aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf ngar nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Aerkhawf, nawr aqyawf-euq ghawrmawr-anr taq lavtanq taq lavnar laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq Miqyaer jawrgar nae dov-ir-awr, Yawrbav-euq ghawrmawr mawrlan-aer shaqciq biciq-awr, bi nar bi gawr-awr, Yawrbav kharjawr kharjav-eu jeq kar mawrnymq dawqtawvluf, aqli aqbur dawqtawvluf naef Saqdaq nae lavcawv jir-euq mae. Aerkhawf, Yawrbav Miqyaer-anr dawqdoer maqngaeq-a. Miqyaer-anr maqbyaer ni yif-eu gaq-eu gar naef Saqdaq yamawr-euq mae. Miqyaer naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Yawrbav aqjox-aer nga. Aqyawf lof-aer sarjax yif-eu muiq-eu jaq-eu mirtsaq khoertav tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Aqyawf ngaq-anr uqduq tanq-awr yawlaeq yawca jeq maqya mrni yanrdui dui-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Aqyawf yawlaeq tiqjeq maqjav gar bikhaeq-ir laf laer nawr ngaq-anr shar-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yawrbav Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr naef Saqdaq tiqjeq ghae-awr nae-iq maq lavpar nya-aer daq yagaq saef-euq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq shafdawr-eu maqbaw, daq gaq-eu maqsiq nyani khaiq duidui-awr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv lavluf-eu murjur jur-eu yawsanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-euq murjur-anr yanr-awq. Arhu taef-aer maqngeur, nymq-mr keuvni tsawrhaqzaq-anr murjur jur-eu lanrju khmr taq-euq mae. Pyurshuir-anr maerjuir bijuir-eu, smrkhoeq bikhoeq, tanrjoe bijoe, tsawrhaq bidiq saef-eu heu-aq, naef Saqdaq nae khmr taq-euq lanrju mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq-or, yanryanr-aer jawr-awr guiqlanq yashar mae. Nawr guiqlanq shar ngae, kuvlawv lafkhoer urler-awr larghov piqtaeq-awr shar-awq. Tsawrhaqzaq maqmawr nya khawf, Miqyaer mawrnya-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq biflaf taef-a. Smr jeq tiqjeq, aqdui ya-awr jav-eu pyurshuir-anr dzoeqdzaq aqjox-aer mr-awr hawpir-eu nga laer tser mr-eu jeq keuvle-eu mae. Aqdui pyurshuir garkawv-anr yawkhav-aer yayanr mae. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq ngar, sarjax yif-eu yaqkhav. Yawmuiq ghaq-or, nawr gar yawnyir-anr mr ngae sarjax yif-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, baoq ymq-eu garkawv tser mr-eu heu-aq, sheuqghae-eu deuq yawqha-euq khoertav aryaq ya-euq tsawrhaq-anr aqjox-aer haw-awr nuima taq-eu nga laer tser mr-eu jeq mae. Jeurlar ngae, Pawrluv huiq-awr gor-eu artiv-anr mr-euq khawf, nuinanq nuiyu anr-awr jawrluf-eu aqyuif aqtsu-euq lafov ga-awr bawqtsaq-awr Miqyaer gar mr-ir-euq mae. Iqbax maqtaq ni iqbax pyaeq-eu garkawv tser mr-eu heu-aq, aqcawq nuima lavnar lavcawv lar ngae, noeqdzeur jawrdzeur nya-awr iqbax pyaeq nya nga laq laer tser mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler dzoerler ni laejae-awq. Muiqlar shawrlar ni khawf laejae-awq. Maqmuiq maqshawr nar, Sanqpaq Miqyaer-anr maqya mawr-a. Nawmaf yawmuiq-aer yanr-awq. Maqyanr nar, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nmr de. Nawmaf-anr ban-eu mur-eu khaqjawf ni ghae-eu duqcir nawmaf-euq lafkhoer dovle-awr, armaf maqlan-anr dovlar-eu bawle. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqcawq-euq iqbax pyaeq-awr nae taef-aer, Aqda Miqyaer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqdui ghawqyawf yawf-awr guiqlanq kharshar ngae, tsawrhaq tiq ghaq nav-anr iqbax taqluf-eu jeq javluf nar, iqbax pyaeqnaeq-awq. Khoerlof-aer jan nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv tser mr-eu heu-aq, sheuqghae-eu deuq-euq daefzir-anr naef Saqdaq lavcawv-eu laer lar ngae, Miqyaer-anr ghoe-awr zifdan ni yawfnya nga laq laer tsermr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aryamq arlaw-anr gardanr tsoeq-eu jeq bi ymq ni sheuqghae-eu deuq bigeuf-eu laer Miqyaer tserdov-euq mae. Miqyaer-euq garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-euq garma Saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shar ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Miqyaer-euq garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-euq garma Saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shar ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, Ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef. Ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baf pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef. Ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baf pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, mqtav baf pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, mqtav baf pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.